Lider di Partido Democracia Real a haña e oportunidad di analisa e presupuesto supletorio di 2014. E ta insisti cu e presupuesto 2014 tabata irrealistico. Den e procesonan di presenta y aproba e presupuesto, e parlamentario ta hasta sinti cu a mancha e democracia parlamentario. Despues cu a entrega presupuesto 2014, pero cu ainda no por a yega na un clarificacion y un aprobacion di esaki, mirando awor entrega di presupuesto supletorio, Partido Democracia Real ta considera e presupuesto 2014 como uno leu di realidad. Recibi e presupuesto supletorio na Parlamento y nos a haci un analisis preliminar di dje y loke mi por conclui ta cu gobierno, entregando esaki, ta admiti cu e presupuesto cu el a entrega originalmente ta irrealistico. Y netamente tur esaki ta e motibo pa cu bin full discusion den juli cu a pasa si tambe tin un investigacion di CFT si of no. Y na final di dia, gobierno no solamente a engaña Parlamento door di entrega un presupuesto cu ta irrealistico, pasobra na final di dia e poder mas grandi di Parlamento ta e budgetrecht, dus controla e gasto di gobierno, nos a wordo engaña. Y di dos ta cu eigenlijk gobierno tambe indirectamente a purba engaña esnan cu ta fia placa na pais Aruba, pasobra si bo ta bay cu presupuesto irrealistico, a base di cual nan ta fiha nan tasa di interes y nan ta evalua si nan ta inverti y fia placa den bono di pais Aruba, eigenlijk presentando un presupuesto irrealistico, indirectamente engañando nan tambe. Anto, e cos cu ta algo hopi serio. Segun e parlamentario, un presupuesto supletorio mester coregi levemente e suma original di un presupuesto. Pero den e caso aki, e ahuste por keda considera como un presupuesto riba su mes. Pero den e caso aki no, nos mester constata cu no menos cu 400 miyon, si nos wak riba e pagina aki nan, e suma awor a ahusta di 217 miyon pa 600 y 603 miyon. Anto, e ora pa bisa, ta increibel un presupuesto supletorio eigenlijk ta bin y admiti, cu gobierno admiti, cu loke el a calcula, netamente awor cu nan casi bay tres biaha mas hopi cu loke bin riba e presupuesto original. Anto, esaki ta algo hopi serio. Pa menos cu esey, den otro pais di un parlamentario, di un democracia parlamentario, gobierno saca un conclusion. So, na final di dia, algo hopi serio, basicamente, door di engaña Parlamento y bisa Parlamento basicamente, boso kico, aproba esaki, mi fia placa, anto despues nos ta considera na caminda, pero a resulta cu e presupuesto cu a presenta na Parlamento ta ni cerca di realidad, ta super irrealistico. Mirando e situacion aki, cu segun e lider di Democracia Real ta prome biaha cu e ta keda confronta cune, e ta puntra su mes si en berdad democracia parlamentario ta funciona. Den mi concepto, no ta funcionando debidamente, pasobra basicamente e derecho mas fundamental di Parlamento, cu ta budgetrecht, awor a ataca drasticamente y bo no por yama esaki un presupuesto supletorio mas. E ta un presupuesto riba su mes, corrigiendo algo awor presenta cu ta onvolledig, dus irrealistico, y awor cu nan ta bin admiti basicamente cu no ta sirbi pa nada. Dus. E parlamentario ta pensa cu gobierno mester bay pensa en berdad nan posicion actual y con pa mehora e situacion mas lihe posibel. Pa Noticia Buenochi, ami ta Aishel Simon. Lider di fraccion Kara a duna di conoce cu lo sigui cuestiona y debati e topico aki, haciendo uso di nan derechonan pa asina por yega na un clarificacion, mirando cu e situacion na e momentonan aki ta inaceptabel.